Juju no get value for Facebook o. Especially Benin presenter. They no value juju, eh? They even value their shit. Shit wey they shit, they value am pass juju. Since me I come out for Facebook, eh, juju wey they don carry come out, e don pass 20. You don ever see anyone wey sick? Una don ever see anyone wey they rush go hospital? Una don ever see anyone wey say juju don muẹn o, or you wu o? Make una forget juju. Oh, make una dey pursue presenter people. Make dem no come take their own spoil una. Native doctor wey dey Benin, make una no dey involve una self give presenter. If dem say dem wan spoil juju, make una tell dem say make dem go make noise the way dem dey make noise for their live video. Make una no dey allow dem dey give because of money. Una wan come disgrace. See, juju no get value. Abi una no dey see wetin me dey see? Juju no get value for Benin presenter o. Dem dey take una make yeye o. Everybody know say juju no dey kill. Juju no dey kill. See Izobo, Izobo, that one carry coffin come out. He wear red this thing. He carry something for hand. He no dey wear slippers. No be me still dey alive today? At the end of the day, no be Izobo come carry disgrace? Juju no dey kill presenter. So for those wey go dey carry juju, a presenter no lie against him, eh, I wan go swear for am. You sef, una dey waste una money. There is no presenter wey juju go kill. Make una mark it down. Even if the presenter dey do bad, juju can never kill am. The one wey una use una mouth swear, e no go kill am. The one wey una go pay money put for Nigeria, e no go still kill am. Never, never. Una know why? Because una hand no pure. Una wey dey swear the juju, una hand no pure. No all of una wey never lie or wey never chop money wey no suffer put. E no dey. So even me wey me still dey talk, no all of us wey never lie. So una wey don lie, lie put for people head, na una wan come swear for people. It can never work. Una think say juju mumu like una. Me, I no believe on juju o. I don't like juju. I don't believe on juju, but I have to tell una the truth. So all those native doctor wey dey Nigeria, make una dey pursue presenter people. Make una dey pursue them. Make una dey pursue them. If una don hear say they say they be presenter, or their mama or their papa come meet una, say, "Iran mu oghe ba ovbi mwẹ vbe live video." Na lie, juju no go do am anything. Because if you watch the person record, people wey him or her don lie for, emwi oghe ni e mu ba mwa, ọ sẹ na wa mu yi egbe ne ọ na do tie ẹbọ. Make una dey pursue them. Abeg, make una send this message, go give all those juju wey dey Benin. Wa give ẹbọ ni na, uwa ya khẹ egbe. Wa give Facebook to la send you wa e. Make una no dey mind Facebook people. Their curse no dey do anything. Nothing, nothing they do. Facebook na dustbin, na rubbish, na yeye thing that they do. Na funny thing. Huh? Epa wa wa rhunmwuda igho, wa wa mu ẹbọ wa ya silo wa ma na ke wa ke viọ ere. Na true, eh? Which Facebook wan come swear today wey you never lie? Which presenter wan come swear today wey never lie for person head? Which presenter? Among all of us, including me wey dey talk, wey that person go say, wey make the person swear say, since I dey Facebook, if I don ever lie against person, make that person swear like that before you go swear for the person wey do am something. They cannot na, epa iran setting na. Ah, epa, make I speak Benin. Epa, wa la wowo. Ma bẹghe iran ni wẹ live video. Wa khu iran werriegbe iran, wẹ iran do tie ẹbọ. Emwi ne iran yo bi iran, ọ khian gbe iran ẹbọ. Emwi ne iran yo bi iran si, ọ khian gbe iran ẹbọ. Ẹbọ ni wa iran do a tie ni, te iran do a mu uwa gbe otọ vbe Facebook o. Ẹbọ ni sẹtin winna vbe gbe iran. Emwi ne iran so, ne iran khian reap. Iran ya gele vbe reap ẹre in a different way. Na te mwẹ lele egbe, ẹre uwu ima ya. A ta yi mẹ egbe, nọkpa vbe mwẹ ọghẹ, da dọghẹ mwẹ ọghẹ, da dọghẹ mwẹ post ọghẹ. Ẹmwata tama uwa pa, mẹ sẹtin to ghe, eni mwẹ Iyore, wa rhie ne ovbi ẹrinmwi de te iba to ghe ma wa. Wa ghi ya safety iran ni, iran ni wẹ live video, wa ghi ya safety iran, wa khu iran werriegbe. Wa khu iran werriegbe, asọn ọkpa iran mẹ te a safety iran. Mẹ mẹ wa na werriegbe, abi ọ ne amwẹ na i wa fi nọ vbe Nigeria. Anything live video epa, wa stay away from it. Iran gha mu uwa ladian. Wẹ bẹghe so e picture wẹ bu uwa, iran sika lele unu ro vbe, iran ya kpoliku. Ivbi live video presenter, iran mu emwi rhọkpa. Irẹn mu an because ne ọ ma to ghe yọ ọmwa egbe, ẹre uwu ima ya. Orhunmwu ọkpa rrọọ vbe Facebook, ọ wo bi irẹn wan, vbe irẹn ma ba ọmwa oghe, ẹrọ, even mẹ ne ọ vbe guan na, na everybody epa. Epa wa khu irẹn werriegbe. Mẹ gha wẹ mẹ a do tie ẹbọ gha ba mẹ oghe, khu mwẹ werriegbe. Emwi ọkpa ne imẹ believe ighẹ ọ winna ne iran, emwi ne iran ye obọ iran si, ọ khian gbe iran. Anybody ne ọ yin ise vbe Facebook, ọ miẹn emwi ne ọ ma, ne ọ ma vbe yin ise, ọ vbe miẹn emwi ne ọ do kọ vbe Facebook. Ọghe odesa wẹ ẹbọ, a rhie mu ẹbọ rre, ugbe, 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 ẹwinna. Epa ẹwinna, ne uwa mu egbe uwa gbe otọ, ẹwinna. Guy, ne iran ke to oghe vbe Facebook, ọ gberra 7 years nẹ, wẹ miẹn orhunmwu ọkpa wu vbe uwẹ ra? Iran ghi sẹ to oghe, to oghe, to oghe, to oghe, Facebook na, ọ na monetize iran, iran ghi miẹn igho vbọ, before iran ma ka miẹn igho vbe iran, ẹghẹ ne iran ka ya to oghe, emwa gha pay ne iran vbe uwẹ khokho. Epa wa ghi zẹ ye iran re, eo, wa, okay, ya wa bẹghe vbe Facebook wẹ vbe ne, iwẹ avbe ẹbọ na sẹ ọmwa, wa gbele uwa. Ivbi Facebook wa vbe accept ne iran do tie ẹbọ vbe akharha uwa. Ha, ivbi Facebook. Orhunmwu ọkpa rrọọ ne ẹbọ a gbe vbe Facebook, uwa wẹ ẹbọ ne uwa tie vbe Ẹdo ọgbọ ọmwa ni, ẹ sunu. Ẹ vbe wẹ te ibata, wa wo ghe ta, wa ya bọ yọ vbe ẹzẹ uloko. Ẹ vbe rrọọ, ẹ vbe gbe. Ẹ vbe gbe because a i zẹ eto khẹ ne rre owa. Because ugbẹn eso na wa khian vbe tie ẹbọ, wa rẹn unu nọkpa. Wẹ vbe miẹn eke na na bọ yẹn gbe ọmwa na ma rẹn unu ogieva ẹre. No matter vbene u rhirhi ya tie ẹre. A ma wẹ iran ne ẹmwẹ oghe wa vuọn egbe, ne ẹmwẹ oghe wa vuọn unu, wẹ unu, de emwa ne ọ ma mu oghe ba emwa yi. Wa khulo iran werriegbe pa, u gha rẹn wẹ erha mwẹ gun ne iran ya vbe tie ẹbọ, wẹ mẹ ghi zẹ ye ivbi Facebook ue. Ne ọ ghi zẹ ye, ọ ne iran miẹn 1 million, 2 million. Any Facebook a rre pa, wa wẹ ne iran rre 2 million rre. So that igho ne Facebook e pay ne iran ne egbe ke mu iran. Wa rrie, wa re vbe uwẹ. 2 million, ọghe 50,000, 20,000, 100,000, eni kherhe gbe ne iran ni wẹ live video. Wa wa miẹn 2 million, ẹ ma sa mẹ ye unu tae. So wa na suẹn fian 2 million ne iran, ne iran lẹ. Oghe iran ya rri evbare vbe Facebook, oghe. Iran ni bun ya rri evbare, ẹ ya o, iran ni gu ẹzọ nọ rrọọ, oghe iran ya rri evbare. Anybody ne u miẹn ighẹ ọ ru saga, oghe iran ya rri evbare. E saga ne iran ru ni nọ, ẹmwata ma sẹ a vbe uwẹ, te iran fian ba ẹre, te iran giagia ba ẹre. So egbe mọ vberriọ ni wẹ avbe a mwẹ time na pa, wa do a sẹ oghe gogo, ugbe, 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 fake life. Epa a tie ẹbọ ye fake life, ẹwinna, fake life ọkpọ sẹ vbe live video presenter. Wa la o, do wa ji iran zẹ erha, ọ wa ji iran zẹ iye, wa send iran video mwẹ na. Send ẹre wẹ ẹghẹ mwẹ ne Iyore khare, Iyore ovbi ọmọ zẹ. Wẹ ne iran khua vbe presenter, ne iran ghẹ tie, ne iran ghẹ vẹn ẹbọ ne iran. Ọkhọ ne presenter ni kue vbe mu 2 million uwa sẹf, wa khu iran ya werriegbe. Wa khu iran werriegbe. Okay? Emwi ne da dọghẹ kọ ọrọ vbe Facebook, simple. Ọghe ẹbọ do wẹ iran gbe iran, ẹbọ ẹwinna, wa disgrace egbe uwa pa. Vbene mẹ wa je na pa, wẹ wa ke Ẹdo wa tie mwẹ, oja kpa nian, oja nuẹn. So iran ni rre Facebook, iran mu ohan. They no send. Iran dẹ mu ohan because a spirit ne ọ rre Facebook, eh? A spirit fear not. Ọ rre Facebook, fear not. Ọ ya wẹ ọmwa ya rran. Ẹ miẹn ọmwa ne uwẹ te uguguan, u gha la Facebook, u ma na control egbe wẹ. You can talk anyhow. Spirit ne ọ rre Facebook, ọ wẹ egbegbe, ẹhẹ, ẹ ra wẹ ẹbọ. Ẹ ra wẹ ẹbọ. It's true, wa khu iran werriegbe. Wa khu iran werriegbe. Ọ, etọ do tie ẹzọ o, wa khu iran werriegbe. Wa khu iran werriegbe wọn. Epa, mẹ do wa ke Ẹdo ghe mwẹ, wa khu iran werriegbe, iran disgrace uwa. Iran ni bu ivbi uyinmwẹ. Iran respect aro iran ne ọ rre iran ye owa, iran respect erha iran vbe iye iran, ma iwu uwa iran do respect. Ọ la iran ru, iran ma rẹn owa iran, iran ma rẹn iye iran, iran ma rẹn eti iran, iran ni wẹ live video. Ọ ma te khẹke ne uwa ye egbe uwa fi alasa ne iran, iran mwẹ character. Iran mwẹ character pa ne uwa wa face ẹmwẹ ọghe do vbe odọ. Di iran na ke ẹvbo ebo bu uwa dee, ọ dia khara wẹ hẹn, u miẹn ọmwa ne u gu guan. Ọ ghẹ kie a do mu iran ye video call, wa do record ẹre, ne iran do post ẹre vbe Facebook, epa wa stop ẹre. Wa stop ẹre ne uwa respect egbe uwa. Erriọ ẹgha vbe rre uwa, erriọ iran ya duẹ. Ẹgha vbe rre uwa, erriọ iran ya duẹ ne uwa na do fi emwi ya do werriẹ. Na the truth I dey talk na. Erha ni ne ọ mu nene ẹbọ ne uwẹ ni, erha ni irẹn la ẹdẹ vbe through live video. Wa na do mu egbe uwa gbe otọ. Avbe iran ni rre live video ni mwẹ ọdọ ni rrọọ, eh? Ọ gha iran etẹn ọmwa ọdọ vbe, ọ ma si iran 80, ọ ma si iran enẹ ne ọ respect aro owa iran. Yes, ọ gha iran etẹn ọmwa ọdọ ni wẹ live video, ọ ma si iran eha ni respect aro owa iran. Ne ikpia ni vbe rrọọ, ọ gha iran etẹn, ọ vbe wẹ live video, ọ ma vbe si iran isẹn, iran enẹ ne ọ vbe respect ọvbokhan iran. A family o, the same thing. Ọse vbe uyọnmwa o, the same thing. So wa khu iran werriegbe pa. Ya suẹn program mwẹ nẹ, ya werriegbe vbe give uwa message. Ẹghẹ ne ya mwẹ view vbe YouTube. Ya werriegbe vbe tama uwa. Iran avbe presenter, wa khu iran werriegbe, wa ghẹ ivẹn bọ khẹ iran. Emwi iran rhirhi miẹn vbe Facebook, wẹ ne iran face ẹre. Iran rẹn wẹ iran sẹtin biẹ ọre, wẹ ne iran la owa. Okay, wa gie iran vbe Facebook. Wẹ ne iran la owa, cause emwi ne unu iran na re kan ọ bun gbe. Wẹ ne iran ya la owa. Iran ba ma vbe oghe, iran kha wẹ ọ di iran gbe, wẹ i charge iran gbe, iran do a rhulẹ a dia wẹ ẹbọ, eso rhulẹ a dia wẹ police station. Ya investigate emwi ne irẹn gu rhunmwuda gha dia wẹ ẹbọ, ne irẹn ka ta ye ọmwa vbe egbe nẹ. Emwi ne irẹn gu rhunmwuda gha die police station, irẹn ka vbe ta ye ọmwa vbe egbe nẹ. Yes, iran watch mwẹ na, de tito oghe. So iran ni wa vbe do a waste time uwa na do a disgrace ẹbọ Ẹdo vbe Facebook. Mẹ ma value ẹbọ, but a wẹ ẹbọ wa ya khẹ egbe. Erha uwa do ẹban kọmọ obọ kọmọ, wẹ iran do nene yọ, iran do fi erhẹn do a yọ. Emọ, avbe emọ ne respect family iran, uwa do ghe uwa vbe a gu iran vbe tie ẹbọ ne, tie ẹbọ ne emwa. Good afternoon, everybody. I don talk my mind. Wa rẹn wu ya vbe a wẹ ẹbọ na ya zẹ erha. Tama iran, tobọ wẹ call ẹre mama. No forget ivbi live video presenter. We no forget iran. Okay, ẹbọ ẹgbe iran rhọkpa rhọkpa. Wa do a di, mẹ wa tọn uwa pa. So I wa mu poster gha wẹ bu uwa, address a wa gọn mẹ ye, vbe I wa ghẹ sila sila, ẹmwẹ value. Ẹmwẹ value. Ohan vbe rrọọ, ogboriri vbe gbe ku ẹyan tọ, wẹ, ọmọ ọkpa vbe 2 years ago. Ẹtin wa call edima iran na ya gbọ kiẹkiẹ. Edima iran i tama, mẹ vbe tie ẹre na, mẹ miẹn a si call edima, a wa ye lala kpa. Ọ wẹ egbe wa wo mwẹ, I ma vbe re wẹ sin. Iran wa ye call ya gbe mwẹ, iran wa rre ovbi oghian mwẹ. Yes, I will never forget, the man dey Oka. Ọ wẹ egbe wa wo mwẹ, ọ wẹ some group ọ do tie ima, ọ do tie uwa ẹzọ, ima, ọ do tie uwa ẹzọ, iran wa rre ovbi ẹmwẹ etẹn mwẹ, ọmwa ne ọ do tie ọmwa ẹzọ, a dọlọ te gualọ mẹ, mẹ ghe uwa vbe ye vbe ẹvbo ebo vbe odọ, na wetin the man tell me. The man wanted to cry. I come tell am say, pa, wẹ tama iran ne iran silo ẹse ke ọdọ. Really, e case ne ma ni ma gele guan yọ. Na wẹ khuli iran, iran miẹn wẹ fo. Ẹghẹ ne u gu mwẹ value, iran mwẹ character, many of them ni wẹ live video, iran, especially iran ni wa wẹ saga, they don't have respect. Wẹ bẹghe a rre ovbi iye iran, iran ma kẹ. Ọmwa na ghi rre ovbi iye ne ọ ma kẹ, ọnii wẹ wẹ mwẹ respect. A tie iye ashawo, ọ ma kẹ, ọnii wẹ wẹ, ọnii ọmwa ne ọ mwẹ uyinmwẹ. A tie erha ashawo, a tie aro iran ashawo, a tie aro iran uhunmwu ne gẹdẹgbẹ rigẹnrigẹn, iran ma send. Ọnii wẹ wẹ mwẹ respect epa, wẹ ọ do koko ọmọ ne ọ kolo a nẹ. Many of them ne ọ ma gbe igbe agia vbe uwẹ kpakpa nọ. Ikhuo ni rrọọ ne ọ ma gbe igbe agia. Vbe iran ni wẹ live video, ọmọ ne ọ gbe igbe agia ne ọ lọghọ, ọ ke rẹn ẹmwẹ ne erha, ọ ke rẹn ẹmwẹ ne iye, ọ ke rẹn ẹmwẹ ne ọmwa vbe. Out of iran ni wẹ live video presenter, out of 10, 20, ọ si iran 15 ne ọ gbe igbe agia vbe uwẹ. Eso ghi vbe gbe igbe agia, eso na vbe mu iye iran rre, iye iran na vbe pay ne iran. So ọmwa ne ọ i mu iye rre ne iye do gbe igbe agia, ọnii wẹ, ọnii wẹ a tie ọmọ. Eso ghi vbe zẹ gbe igbe agia, gbe igbe agia, eso na vbe mu erha iran rre. Erha eso rre Italy, ọ gbe onisan. Ọmọ ne ọ ghi mu erha rre ne erha do gbe onisan. Ọnii wa gha waste time na vbe a wẹ ẹbọ. Eso ghi zẹ gbe, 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 gbe. Eso na mu dollar wa, iran na ye vbe a ghẹ yan da fi iran vbe owa ọdọ. Anyway, a wu wẹ a do gu guan ne ọ gha họn. Epa la wa silo ẹse ke ọdọ, odẹ ekhue mu uwa. Wẹ te uwa ma miẹn euro dẹ. Wa 5 years, 8 years ọ rhie na na wẹ, ne Facebook, iran ya mwẹ mwẹ ladian vbe Facebook, wẹ miẹn ne ẹbọ gbe vbe uwẹ. Ọmọ ne ọ gbe igbiagia nẹ, ne ọ i wẹ ekiẹ. Iran ni wẹ ekiẹ. Iran ni wẹ ekiẹ. Ekiẹ ne ọ gberra 100 nẹ. Enu wẹ, uwẹ a do a tie ẹbọ na. De ne obọ iran wan vbọ, obọ iran rhọkpa ma wan, ke imẹ ke ya mẹ rhie egbe imẹ vbe. Obọ ima rhọkpa ma wan, orhunmwu ọkpa ẹtin ladian, ọ wẹ ne irẹn ke a rre Facebook nẹ, irẹn mẹ ba mwa oghe dẹ, irẹn ghi guan, irẹn ma rhie Maggi ba, irẹn ma rhie umwẹ ba, irẹn ma rhie alọmu ba, ẹrọ. They must talk something wey go pain you well well, uwa otuẹn. Wa mu egbe uwa gbe otọ, ọ ghe te uwa gualọ 100 euro ne iran rhie gie uwa. Ọmọ na kpa egbe mwẹ ye ẹmwata. Osanobua enikaro ọghe otọ nẹ do, emota ne ọ ka wẹ ke ọba. Ọba ya ne ọ rhie agbọn, iran rẹn wẹ Iyore, ọkpa ẹtin ta ẹmwata. Imẹ wa ta ẹmwata, ọba mu ọmwa na yan, I have to tell you people the truth. In live video presenter, many of them iran kolo ua nẹ. Epa wa involve egbe uwa vbe eke ne u ya je. Eso family iran, iran disown iran nẹ. Eso wa ba ta wẹ, iran ye mwẹ family, family eso disown eso nẹ, eso ghi mwẹ ẹgbẹ. Wẹ wetin ba ta. Wa miẹn eso na, how many years now, ẹ mwẹ ebe, ẹ yo owa, eso viọ emọ yo owa. Eso a rrie owa, iran viọ emọ yo, ivbi iran mwẹ ebe o, vbọ siẹ, family disown iran nẹ. Iran gha je iran gualọ ekọn kpa lẹ yi vbe Ẹdo. Iran ru shishishi kherhe, akpangiri moto nẹ, ne ọ ma sẹ moto 300 euro, iran ya fiẹ. Iran vbe a dee. Iran viọ emọ yo owa, cause family iran disown iran. Family eso tọ iran ini iran, family eso. Ẹ wetin ba vbe ta, iran ni wa wẹ saga tie mẹmẹ ni gbele ikian ni, family eso wa ini iran. I forget yẹn. De family iran ini iran, iran gha mwẹ mansion nẹ. Ne family iran na ini iran, iran na rhie mẹ, iran na rhie mẹ kakaka. Family iran ja sẹ ne iran. Ọ wẹ o, ovbi ọtẹn mwẹ wa ru vbe iran na na. Ọ wẹ ekhue ne u do mu gie ẹgbẹ na, ekhue, iran ja sẹ ne iran pa. A rre evba because iran i wa tie wa wẹ epa ẹ worry. Epa ẹ worry, ya gualọ 200 euro guẹ, story, story. Manager agbọn ya yi. Ima, mẹ, wẹ message mẹ, mẹ to ghe. Wẹ ne ọ ghi mẹ, wẹ vbe Iyore ma to ghe. Ọ khẹke ne ima ta ẹmwata. Avbe iran ne uwa ya tie evba wẹ ẹbọ, ne iran khu uwa werriegbe. Ne iran khu uwa werriegbe. Emwi ne da dọghẹ kọ vbe Facebook, imẹ ke ya ima rrọọ. U gha ke emwi ne ọ ma vbe Facebook, u rrọọ. U gha vbe ke emwi dan, u vbe rrọọ. All those awẹ ẹbọ na ne uwa stop ẹre. Ẹki ọna i wa ru emwi kherhe wa ya tie ẹbọ. We don't need it. Cause ne ọ ma ba mwa oghe rre uwu uwa ya. Yes, ne ọ ma ba, ne ọ ma ru okhọ rre uwu ima ya. Odughẹ uwa, du wẹ mẹ wẹ ẹda mẹ, wẹ wẹ ẹda mwa vbe nẹ. Yes, du wẹ mẹ vbe wẹ ẹda mwa vbe, wẹ wẹ ẹda mẹ nẹ. Di mẹ mẹ vbe wẹ ẹda wẹ, mẹ vbe wẹ ẹda mwa vbe nẹ. So all those ẹbọ na ne uwa do ya kpe ma baba vbe Facebook ne ẹwinna na, wa wa stop all those things is a threat. Ẹmwẹ emwi ne ọ ru vbe egbe ọmwa rhọkpa. Abe wa mẹ be uwa ni bun, uwa la Facebook na, uwa winyen winyen. Abe wa nọ bu uwa i vbe mose. Eso a te wa ye million, ọ ye vbe million na jọ mẹ 2 years. Eso a i wa ye, ọ i wa ye silver, e silver arọ eho, ọ do ye gold, erha ya ye million. Eso ye lu ẹvberriọ up till today. If you want to wear silver, let am be silver. If you want to wear gold, let am be gold. Ẹ wẹ wa mu silver, e million e silver, e chain, e necklace gha e gold, a vbe ye million vberriọ ni. E Facebook ọ do kpe iran ne ọ bun wan, eh? Ya dẹlẹ ukpọn, ya dẹlẹ ukpọn, I want to shosho, I want to shosho. Ọ do kpe iran ne ọ bun wan. Many of them, iran ma ka ye obọ mu igho iran ke la Facebook. My telephone number, make dem write am. Mama Twins, gbẹn number mwẹ ladian, do yere line. Ẹ vbe wẹ na ba ta, if you are a man, you want to marry a single girl for Facebook. If you like the girl, tell her make stop Facebook. Ọ ma na stop Facebook, u wa hẹ wẹrẹ vbọ. Ka enjoy marriage wẹ nẹ, dọ gha iwe Facebook. After some years, ọ werriegbe ladian, ọ ghẹ, you wan marry am, ọ ye rre Facebook. U enjoy marriage wẹ. Khuẹ la wa, ọ ma na rrie, u wẹ ghe okhuo ne uwa mẹ te rrie ye owa. Cause many of them, iran kolo a nẹ, iran kolo a nẹ. Iran kolo a nẹ. Ẹ vbe wẹ na ba vbe ta, emwi rhọkpa ẹ vbe rrọọ, ẹ vbe rrọọ. If you are a live video presenter, no fear, nothing, nothing. Nothing. Ekọsi ne ọ lele eso khian, a mu ẹre ye ẹzẹ ikpe te ọ gbe ehẹn. Eso rrọọ ne ọ mu ẹbọ gbe iran vbe uwu owa ne ọ ma dẹ ladian, ne ẹ dẹ rre Facebook. Ọ wa bẹghe emwi ne ọ wa hi. Emwa eso rrọọ na ba oghe ne ọ rre uwu owa ne ẹ wẹ live video, iran tie ẹbọ vbe uwu owa vba. So egbe iran ni wa do wẹ ne iran do a rrie igho gie uwa ne uwa do a mu ẹbọ gbe emwa vbe ni ne ọ ba iran oghe. Wa wẹ egbe danmwẹ ẹn. Wa khu iran werriegbe. Ẹdẹ ne a la YouTube. Mẹ a ke YouTube give uwa, mẹ te irẹn nodẹ, iye message na rre nodẹ, YouTube mẹ a na ta. Ne iran na vbe iran ni ke Ẹdo ghe mwẹ, cause ẹvbo wa ke mobọ ke Ẹdo ghe mwẹ vbe YouTube, ne iran gu mwẹ tama da dẹ gun, da da wẹ ẹbọ ne ọ ghi rre otọ nẹ do. Iran ni wẹ live video, ne iran khu iran werriegbe vbe a wẹ ẹbọ ghe iran. Wa gha rẹn ne uwa gha mwẹ oyi, mẹ dee o, a wẹ ẹbọ ma kan mwẹ, arria na rria vbene obọ na gbe ẹbọ, a ya gbe mwẹ, a vbe tie mwẹ ẹzọ, mẹ vbe tie ọmwa ẹzọ, but I like uwa. Ẹhẹn, because iran wẹ, ẹ i ma ya ni gẹ ẹbọ, ọ wo okhọ. Emwa eso rrọọ ne ọ gẹ ẹbọ, ne orhiọn ẹn wan sẹ ọmwa ne ọ wẹ irẹn ye church. Orhiọn ne ọ wan, ọ i yayi. So, emwi ne u believe nọ, so far ne ekhọe wẹ wan. But ọghe irẹn vbe uwa ne ọ bu ma mobọ rẹn, uwa wa because iran rre ẹvbo ebo, ẹ i ma ya ni rre ẹvbo ebo, ọ rere iran gbae. Emwa eso rrọọ ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre igue nẹ, ne ọ ma sẹ ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo. So, wa gie wẹ because dem dey Europe o, dem don better, na lie, all na package. Na manage all of us dey, nobody. Ọmwa ne ọ gele, ọmwa ne ọ deba ma vbe rẹn. This is my number, +33 753845177. Na my number be this. God bless you, my sister. You are blessed. Igbese ya wa miẹn nene ẹbọ vbe Facebook, I wi ye mwẹ, avbe epa na, iran kue watch avbe live video presenter na ghe ọmwẹmwẹ, ọmwẹmwẹ ọ bun sẹ vbe uwẹ. Ha. Ọmọ ne uwa gha rre ovbi iye, iye, ugbẹn iye eso wa gue a rre evba, a mu ẹbọ gbe iye, iye vbe a gbe isẹ yọ. Ọre ni wẹ a do wẹ, wẹ a do a rrie ọ na ta yi. Eso rrọọ, eti iran, ẹ ti iran. Ivbi iye ni bun, iran tie egbe rhunmwuda ẹmwẹ live video. Eni wa do a waste time uwa ye epa. Ke te uwa gualọ 50,000 iran rhie gie uwa, de emwi nọ 50,000. Wa rẹn o, wa ma na rrie, wa rẹn. Osanobua bẹghe mwẹ wẹ, ẹmwata rre do tama uwa. Okhuo ne ọ gbe igbiagia nẹ, u ma na ji isin ehọ, ya zọlọ iran, zọlọ iran, zọlọ iran, zọlọ iran, zọlọ iran. Ya zọlọ iran, ẹ la iran ehọ.